Helo, ac dwi'n nôl. Tro dwythaf yn ni yma, oeddwn ni yn mynd I fynd lawr ffonga. Ia, ffona. Ia, nes I just neud hein tra o'n i'n roed yr out intro. Ia, dyna beth gael o. Oce, da ni'n mynd lawr yma wan, yn sydyn. Dwi wedi gael bob dim yn barod. Ac be da ni'n ffeindo'n syth ydi hwn. Un yn waw. Oherwydd ddim isio gael llwyth o betha'n fy hotbar, dwi'n meddwl. Dwi'n mynd I gadw'r stack yna fan'na. Jyst yn mynd I reit hot yma, rhaid bod mewn monsters yn mynd I lonna dos. A dwi'n mynd fama. O, mae hwnna'n... Dwi wedi ffeindio peth da fama, ia. Oce, dwi'n mynd I goleuo fyma fyny. Fyma, 1, 2, 3. Please, neb bod y 3. Diolch. Mae hwn yn un da, achos wedi di just heatio up nhw o fama. A dydyn nhw ddim yn mynd I ddod ato chdi. Bydd ei rydyn nhw fama? Oce. Just rhaid gofyn de. Wow. Dwi'n meddwl hitio fyna dwi'n ni. O, galor. Dwi ddim angen o'r gunpowder. Fedra I wneud... Dim ar y funud o fedra I ddim roed... Wneud hynna. Faint o bell mewn? 1, 2, 3, 4, 5. Oce. 1, 2, 3, 4, 5. Mae'n yn ffordd da I gael bob dim. Yep, gael. O! O, mae hwnna'n yn da. Achos fedri di ddim gael hynna heblaw o cist gwahanol yn y byd. Oce, faint o bell di hwnna? 1, 2, 3. 2. 1, 2, 3. Fan'na mae o, oce. A, nes I ddim cofio. Ta. Os ydw i'n rhoid hwnna fan'na de, ac yn rhoid hwnna fan'na, na, dwi'n gorfod mynd ar ben efo gyntaf. Os dwi'n rhoi torch yna gyntaf, mae'n gorfod lladd y spiders yma gynt hefyd o. So, os dwi'n rhoi hyn, dyn nhw dal ddim yn gallu lladd fi yma, a fydde I weld nhw well. Dyna'r llain nhw'n dod am y fi, mae'na 4 yn nhw, waw, oce. Os dwi'n gwneud hyn I trio ffwlio nhw. Na, mae'na fwy yn dod. Dwi'n rhoi fwy o ola. Dyna'r unig ffordd I stopio nhw. Och, ma'n jyst yn mynd ar ben y fi wan yn trio lladd fi, ond dwi'n gallu cyrraedd fi. Mae'r ddau yna jyst yn stopio iddyn nhw ddod, ia. Sy'n handi. Oce, os ydw i'n sbio rownd wan mond y ddau yna sy'n ôl. So, os dwi'n dod fyny, ma'n jyst yn mynd I ddod... Dydyn nhw ddim yn mynd I ddod lawr ato fi. Diolch, diolch. Os dwi'n hitio yn nhw, ma'n nhw fynd. Na di, oce. Mae'n jyst yn hawdd I ladd fan eto. Oce, so fydde i'n neud bo 7 wan, dwi'n meddwl. Fydde i'n 3 os dwi isio, ond na. Dwi'n iawn, diolch. O, da ni'n dweud, dwi'n iawn, diolch. Dwi'n iawn, diolch. Dwi'n mynd I gadw hwnnw yma. Sori os da chi ddim isio fi de. Ond mae hwn yn ffordd da I fi gael XP, sef y bar gwyrdd yn gwylod. Ia. Dwi rioed I gweld hynna blaen, oce. Mos wneud hynna.
O, na, nes i ddim meddwl am hyn. Mae'n gormod yn nhw, help. Oce, di rei bach ddim yn brifo. Mae'n jyst yn annoying. Bydech chi'n bynsio efo fel. Dwi'n gwybod yn mean yn ei hyn, ond slimes nhw, mae'n annoying. A fe dos o ddim ffordd o allu gael slime balls. Heblaw am hynna. Yn lladd nhw. So mae o'n ddau ladd nhw, so mae'n eitha fwy ddod. Na, please. Ti'n be? Oce, nes i falu hwnna, ond geisio fo'n ôl, dwi'n lwcus hynna. Dwi ddim yn hoffi nhw. O blaen, pan mi'n chwarae hwn, nes i fynd y diamonds. Nes i fynd digir ond nhw, fel dy faint oedd yna. Ac pan nes i'n ôl rownd, pan nes i weld, oedd creeper yn wyn yn flasho gwyn, achos oedd o'n mynd i explodio. Nes i mond gael un o'r diamonds allan o'r 4 ac oedd wedi explodio ni gyd, heblaw am un. Ac fydech chi ddim wneud yn byd allan o un diamonds sy'n actually werth i gael. Dwi'n gwybod bod chi'n gallu gwneud shovel de, ond dwi ddim werth i gael. Nid dweud chi wan, peidiwch yn neud o. Dwi ddim werth i gael, os na bod dwi'n actually really da yn neud rhywbeth arall. Ond dydy o ddim. Ie. Os da chi yn de, dudwch chi fi pa pobl da chi'n watchad ar YouTube sy'n chwarae Minecraft. Neu ar-lein chi. Dwi yn watchad Bayesian Canadian, Jerome SF, a hynna. A ffrindiau nhw, ia. Fel Rigstar. Nhw ar funud yn ei Pixelmon, sef sydd fel Pokemon mewn Minecraft. Ia. Ond mae hynna ar y cyfrifiadur maen nhw'n chwarae. So, a dwi heb arfer ar y cyfrifiadur, so peidiwch o disgwyl hynna nes ymlaen gyda fi. O ie, dwi'n yn cychwyn roed dyn da yn intro fi. Dwi'n bob tro yn hwyl, ia. Heblaw am tro gyntaf. Yn y tro gyntaf hyn, ond o'n i wedi practisio hyn o sydd y dipyn. O! Mae o'n newydd ddod fewn. Oce. Ti am farw. Yn dwyt? Heb syth i fi. Diolch. Oce, o lle ddoth o? O, fyny fan'na, iep. Dim al. Iep, dos o. Dos o ddod fyny fan'na. Fel mae di'r unig lle tywyll. O, wel, mae yna llwyth o llefydd tywyll yma. Eitha dipyn. Oce, dwi eisiau mynd lawr rhan, dwi'n mynd fyny. Diolch. Dwi'n be di'r sŵn ma dwi'n... Oce, so... Yn da draws gynta. Dwi'n iawn, diolch. Zombie. Mae'n ddain i chi. Help! Na, really, dwi ddim yn help efo'r ein sod yma. Efo'r clerydd yma. Sori am fy canu. Dydw i ddim yn dda'n canu, so peidiwch a disgwyl cor gan fi, ond dal. Dwi'n hoffi wneud o weithio. Oce. A dwi ddim yn mynd i'r regu de. Peidiwch a poeni, ce? Neu fydd o'n cael ei fflagio. Am fod yn 7+, ond dwi'n regu. Yeah. So... Please. Don't flag me. Okay,
dwi'n meddwl bod mae'n idea da I fi just jumpio fewn fel la. Oce, nes I just gweld twll fe'n meddwl bod oedd yn mineshaft Oce, so dwi'n gweld ffordd ma. Na, mae'n fel death trap, death sentence, dy bynnag chi gael o fo, mynd i fewn fel ma. Yey! Na, mae'n jyst yn mynd i ladd fi fel la. Fel la neu farw, dwi'n siŵr o hynna, fel la neu farw tro gyntaf. Oce, dwi'n gweld o well fan. Na, help! Sorry. Nes I ddim meddwl hyn drwodd, o'n i'n mynd I wneud. Oce, os dwi'n wneud hyn. Mae'n iawn, oce. Do'n i'n sy'n gath fi, ond nes saethu fi rownd y gornel. Do'n i'n syd mae hynna'n gweithio, come on. Notch, dwi'n meddwl di enw person eith ni greu y gem ma, ia. Dwi angen ffiseg yn y gem asti, fel dwi isio rheolau ffiseg yn y gem ma, fel dwi'n mynd all pam notch. Pam. Ia, nes I ddim meddwl hyn drwodd, fel eich chi. Dwi'n gorfod mynd nôl fyny. 10 mynd I bod, oce. O'n I wedi gael... Do'n i'n gwybod be o'n i'n neud yno. Na, dwi'n bod yn marw, gobeithio, ffiw, bod o'n byd yna, dim ffordd yn si. Dwi'n yn cofio pa ffordd ddys I fan. Fama, dwi'n gweld gola! Take me to the place of yours, truly. Okay. Take me to the lights. No, please don't. Please. Okay. Dwi'n nôl yn saff. Dwi'n yn siŵr os di'n ddydd neu os di'n gola neu nos. Gobeithio, mae'n gola, oce. Dwi just ddim yn cario am OCD chi. Please don't judge me or be offended, achos fel dio och gyda fi, so mae'n siŵr bod dio och gyda, dio ddim och gyda chi. So, dwi'n nôl, yey, oce, os gyda fi bren, agos, mae'n un plank yna, plank block. Oce, dwi ddim sy'n mynd gweithio, ond notch na ddyn nhw, cwynen nhw. So, os da chi'n gallu gweld y controls, neu dweud, what's this, ond, sneb eisiau gweld hynna, oce? Os na I gadw hyn I gyd I fewn yma, dwi'n cwcio. Efo'r unig gloddio efo. Be dyn ni rwan? 22. Mae gen I fi 20 yn I fa. Oce. Ar ôl fi cwcio un arall. Rwan am defnyddio hwn I bwcio. Mae'n eitha dipyn o betha'n fama de, ond dwi eisiau actually neud tŷ. Dwi dal heb neud tŷ iawn chi. Mae ci fi dal yma. Helo ci. Neu reid hwnna I chdi. Ie, ti wedi gael bwyd chdi do? Sori os ydych chi rili eisiau fi bwydo ci fi, ys eitha dipyn. Mae'n dal yna hwnni annan.
i fi gael wneud armor. Mae'n ffordd da i wneud o, wneud hynna. Ac os dwi'n wneud does o ddim technique llawn i wneud hynna, so dyma fydd yn amser i ni fynd wan. Nawn ni fynd allan a trio buildio tŷ tro nesa, ond diolch am wrando ac